alda mga katambay ko. So ayan, ibanhando palan kami sa samuyang journey sa paggiboning sa dit na tambayan digdi sa Kagiskan. Sa mga dai pa pala nakakabisto sa kuya, ako si Miss Venus, ay sala, Mrs. Venus panugaling na palan. O ano naan? Walong aldaw mi na palan digdi sa bago ming pwesto. Sa mga dai nakakaaram sa Indo, ang dati ming pwesto sa man-made forest Kagiskan. Medyo diit man sana ang rayo niya, mga diit na lakbang sa naman. Sa mga na-curious sa daw ta naglipat kami, dahil na po kamo maghapot at dahil man po kami masimbag. Yunaan at ayunaan, we remain at peace na lang po. So ayan, digdi na po kita nagpwesto sa daga ni Kuya Louie. Thanks God, nagtugod si Kuya Louie na mag-rent kita digdi sa iyang pwesto. Although, sa dit lang siya na pwesto, pero pwede naman na tambayan. Magigibuhan man yung paagi. Aldaw pala ning Martes ngunyan, tapos maduros-duros na maray ay winda daw ta grabing habagat yan. Tas yung mga payong may nagkandaro lupad-lupad na ta ang gibo man kang sa kuyang partner ay kasa dito na pang ano kang payong, yuna to. Bali yan pala sila Tatay Boy, tsaka ang agum niya. Bali si Tatay Boy Bisaya din, same kang partner ko. Tapos si Nanay, yan naman tunay na Bicolana. So ayan, sinda palan ang, ay si Tatay Boy palan ang magibukan sa tuyang sa dit na kubo para mag-open na lang kita ning 5 a.m. to 9 p.m. kita guys pag may kubo na kita. Halawig na marayan sa tuyang tambayan. Bali guys, kapag may kubo na po kita, madagdag na po kita ning menu like burger, fries, or sisig, or ano pa man na pwede tang maitinda ta ay kaipuhan ka maghanap kwarta kay masakit na maray ang buhay-buhay. Since Martes pa lang ngunyan guys, asahan na sa mga negosyante o kaya sa mga nagtitinda na arog ko na ang aldaw na arog ka iniyo ay medyo maluya talaga ta eskwelahan ngunyan tapos ralaugan ka mga nagtatrabaho. Pero dawa na maluya-luya ngunyan na aldaw ay nagtinda pa rin kita kay sayang man ang benta tamayo pating kwarta. Bale guys, yan na pala na sa kuyang agum-agum na medyo chubby-chubby. Ayan. Siya pala si Gio Panugaling o ano naan. Ganda orotal-otal na kampag ano, yun na to. Kung mapapansinin do pala mga katambay ko, yung paros ay grabe ang duros. Nagkaturumba na si Duwang Payong. Iyan na nga neta kinaptan ko na kay daig kaya kan sa muyang payong, daig kaya kan sa muyang postikang payong ang paros-paros. Mas makusog pa kaysa sa ku. Aw ano naan. Siyempre, habang nag-aasikaso, oya ang harot-harutan kang mag-agom, aw ano naan, sigis ng harutan. So, ayan na nga mga katambay ko. Bale, natapos na kami dyan sa pag-asikaso. Since may upaman customer, nakapirang oras na, taarog talaga ka ng buhay. Garubar ko, tutumba-tumba, day pantay, arog talaga kaan. So, ayan, napag-isipan ko na mag-ayos ng mga record-record kung ano-ano. Tapos, iyan si agum ko. Sinugo ko na maglinig-linig dyan sa likod. Dyan may baga ilalaagan sa muyang kubo-kubo. At may niyog pa nga ni, di iniisip may kung paano may daw gibuho. Basi pag nahulugan kami ninyo, abaan na bungaw kaming duwa. Ay ko. Pero maray ko nga nian sa kuyang agom-agom naan ay di mareklamo. Pero may bayad. Aram doon na ang bayad kaan sa mag-agom, bayad permi sa banggi. Ay ano naan. So ito na nga ni mga katambay ko, kang napagal na sa kuyang agom, pahingalo naman siyang diit-diit sana. Ay ta sinugo ko magbakal ning ano ning tiklad duman sa ruinutan sa manamok. Kay mi para sa aga ta. Baka sa aga mapagibonak mi ning kubo guys. Sana abangan nindo iyan. So ayan na pala ang samuyang customer. Ayan naglaag siya ning tip. Ay may pambakala naman ako ning coke. Joke lang. Daghang salamat pala sa indo madam. Ayan sa imuhang pamilya. Sana mag-iingat kamo sa anumang travel ang gigibuhon nindo. Ayan, sana maugma ka mo pirmi. Maraming salamat sa inyo. I love you all. So ayan mga katambay ko, kung mapapansin din doon, nasasakitan na si ma'am sa paglaag ng tip sa samuyan tip box. Ay ta ang pagkasikip sa samuyan tip box, garong enda. So ayan na nga ni mga katambay ko aban-aban ay nag-abot na sa kuyang agum. Ayan. Kay daradara niya na ang mga tiklad na sa iyang binakal. Bali yung tricycle guys ay sinubli mi lang iyan kay Tatay Ronnie. Ayan. Thank you pala ma'am sir. Ayan. Pauli naman sinda. Di ko alam kung masain pa sinda pero ingat sinda. Kung saan man sinda maduman. Ayan. Thank you, thank you. Ata, nagbiyo na naman sa kuyang agum. Garon namang kasta. Ano daw nakakanka ni si Bago duman sa binaklan niya. Tultula. Mayo man daw siyang kapagalan, ay pagkaswerte ko man sa kuyang agom, dahil pati mareklamo sa buhay, sigikos ng sugo, sigis naman iyo.
Sa mga oras pala na niyo ay nakamati na akong gutomon, mga 4 PM or 5 PM na gayud ana ay inda basta siguro mga 4 PM gutom na akong maray mapakming pangudto ayan pa sana. Kung mapapansin nindo mga katambay ko sa tuo ako nagkakanta. Habang ako nagsusurat ako ng mga nagre-record ako, nagko-compute ako kung ano-ano. Wala o tuo. Ay inda basta ayuna 'to. Habang nagkakantalan kami guys ay nag-abot man si aki ni nanay duman sa dati min pinestuhan ta nakitakod kami ban ang bayadan mi 1,000 shitimin. Charis lang. Bale sakto man laan sa tuyang binayadan sa tuyang nagamit na kuryente ta. Diit man sana tan sa tuyang appliances. Puro extension man sana speaker tsaka cellphone man sana ang china-charge ta. O ano naan, hadaw daw ta sinabi ko appliances. Ima man kaming appliances sinasaksak duman. Ay nako, talaga binusa, nagbuabuan na naman. Kung mapapansin nindo mga katambay ko, dahil ko natios ang sa kuyang gutom, nagduwa na akong kamota. Pinundo ko na ang sa kuyang ginigibo, kay gutom naman kung maray, kapoy na ba? Inabot na palan kami ng banggi sa kakatambay digdi sa kagiskan. Dahil nak naglaag ng ilaw mga katambay ko ta. Sabi ko sa agum ko, mahali-hali naman kita ta. Martis man ngunyan. Medyo dikit-dikit ang customer. Maamay kitang uli ngunyan. Mga bandang 6:00 gayod yan. Kasi kaso na kami pauli. Bago pa lang kami nag-uli, mga katambay ko ay nagsusulo kami diyan sa samuyang mini bonfire. Bali, ang mga sinusulan mi, si mga awot, mga tuyong dahon sa mga palibot mi, tangani mabawasan lamang ang mga lamok digdi sa muya. At ay, ang problema mi, malamokon at asaro-asaro pas na ang samuyang panggadan sa lamok. Bale yan sa nanguna sa aldaw na ni sana suportahan nindo kami sa samuyang journey sa pag-ibon ng tambayan digdi sa Kagiskan. Bye-bye!